Nĩ na ũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka Tũkunĩkĩle kĩla kĩ mathangũnĩ, nĩ ĩthangũ ya The Standard, nĩ ĩthangũ ya Daily Nation. Na tũyambĩĩa na ĩthangũ ya The Standard, maũvoo ala manengetwe ũito nthĩnĩ wa page ya mbee nĩ maũvoo ala ma, kana nĩ kĩko kĩla kĩendee na kwĩkũmbĩla ũla waĩ minista silikalĩnĩ mbĩtũku Raphael Tuju, na ĩngĩ waĩ mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee, ũla ũnavikie kwĩkĩwa mbĩnĩ nĩ maovisa ma volisi, na avikĩĩa kũsiĩwa kĩsesenĩ kya volisi kya Karen, ĩtina wa kwĩtha kwĩ wathanthatũ awetiwe ta waaie na esa kumbũka kwĩ wa kwambĩlĩĩlya, na ĩndĩ avikĩĩa na kwĩkĩwa mbĩnĩ, silikalĩ yenda ũmũvingũĩa ĩkoani kwa kĩla ĩkũweta ta kũkengana. Na ĩndĩ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo ewetwa kana nũsitĩiwe ona nginya aema kumĩlw'a kotinĩ wa Kibera, vala eaĩlĩte kumĩlw'a, na ĩndĩ nũsembiw'e sivitalĩnĩ, na vala atongoi ma ngalĩko ya ũlei evo Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa katĩ wa angĩ mavikĩie na kũmũthokea sivitalĩnĩ vala ũsembiw'e kũkwata ũiiti. Na ĩndĩ ve visa wĩkĩtwe vaa wa akomete kĩsesenĩ kya volisi vala ũnavingĩĩwe Karen, na ve na visa ũngĩ wa ailikw'a nthĩnĩ wa ngalĩ ya ambulance, na ve na visa ũngĩ wa ĩndĩ atongoi asu maimwona sivitalĩnĩ. Nthĩnĩ wa page ya kelĩ nĩ maũvoo makonetye mũyumbe wa Kiharu, Ndindi Nyoro, ũla ũminie kũweta mũthenyanĩ wa ĩyoo na ũkũlya silikalĩ ĩtũnge ilovia ila sya subsidy kana sya kũtetheesya kũolanga mathooa ma mauta, ĩtina wa kwĩtha kũiwetwa kana kwĩna mũo wa mauta. Na ĩndĩ kwĩanana na Ndindi Nyoro nĩ kana mauta vaa nthĩ ya Kenya methĩĩtwe maithooaw'a thooa wĩ ĩũlũ mũno vyũ ĩisyaanĩw'a na nthĩ mũtũi ya Uganda. Na ĩndĩ nĩkwĩthĩwa silikalĩ kwĩ mwakanĩ wa 2024 yongelile silingi 7 sya fuel levy na kũtuma thooa ũsu wambata kuma silingi 18 nginya silingi 25 kwa lita, ĩla nĩ koti ũsu kana levy ĩsu. Na ĩndĩ Ndindi Nyoro yasya kana oyu kũendee na ũkũsĩwa mũo wa mauta, ve na vata wa silikalĩ kwosa ĩtambya na kũete subsidy nĩ kana Kenya maikavikĩĩe kũvinyĩĩka nĩ ngalama ĩũlũ ya mauta. Mauta maitw'e kana mambata nũndũ wa kaũ ũla ũendeeye katĩkatĩ wa nthĩ ya Iran na Israel ĩitetheanĩsya na America. Tũithi nthĩnĩ wa page ya katatũ nĩ maũvoo ma kũmakya vala mĩĩ 33 yĩthĩiwe ĩthikĩtwe kavulĩnĩ kamwe kũya Kericho, kĩsionĩ kya Makaburini. Na ĩndĩ maũvoo ma navu mbeenĩ manaweta kana nĩ mĩĩ 19, ateo ĩla ĩminie na kũvukũa yeethĩwa nĩ 33, nyanya yĩ ya andũ aima na 25 yĩ ya syana, ĩmwe katĩ wasyo ne syana itanamba kũvika na ingĩ sya tũkenge ila syĩthikĩtwe vau. Na ĩndĩ veethĩiwe na mamutha angĩ ma mwĩĩ ta maaũ na moko, na vala ndakĩtalĩ wa maũndũ ma ũthĩnzi, Doctor Richard Njoroge, ũla nĩ wa silikalĩ, ũwetie kana nĩmeĩka ũkunĩkĩli kũmanya kana mĩĩ ĩsu nĩyo ĩmwe kana nĩ ya andũ kĩvathũkany'o. Ĩsu ĩndĩ ĩkwatĩkanie, ĩla nĩ katĩ wa mĩĩ thanthatũ yĩ ndilange maaũ ana na moko elĩ. Tũithi nthĩnĩ wa page ya kana, nĩvo ve maũvoo asu makonetye Raphael Tuju, ũndũ ũnavikĩie na kwĩkĩwa mbĩnĩ na maovisa ma volisi maema kũmwĩtĩkĩlya akwate ũiiti, vaitw'ĩka kana vala ũnakomie ũtukũ mũima nĩ mbevonĩ, na ĩndĩ kĩĩ kyatuma avikĩĩa na kũwaa vala kwa oyu ũendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Karen, na kwĩanana na maũvoo nĩ kana e sivitalĩnĩ wa ICU aendee na ũkwata ũiiti. Maovisa ma volisi maendee na ũsukumĩĩa kana ona e sivitalĩnĩ e ungu wa moko moo nĩ kana avikĩĩe na kũthakw'a kotinĩ. Nthĩnĩ wa page ya nyanya ya The Standard, maũvoo ala manengetwe ũito nĩ maũvoo makonetye ngusanĩsyo ila siendeete katĩ wa syama ila syĩ ungu wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, ila siendee na ũsukumwa nĩ kana ivikĩe na ũvunzya syama syoo na kũlikana na kyama kya UDA, na ĩndĩ vetw'e kana kyama kya Ford Kenya kyo nĩkĩleete vyũ kũvinga kyama kyoo kana kũvunzya kyama kyoo. Mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ, John Chikati, aiweta kana kũlika kwa ODM nthĩnĩ wa ngwatanĩo yayo na UDA nĩkũtumĩte syama ila sya tene syĩthĩĩtwe ungu wa ngwatanĩo ĩsu ivinyĩĩka mũno, na ĩndĩ nĩvatonyeka mo makaema kũvunzya kyama kyoo. Na ĩndĩ syama ila iminĩte na kũvunzw'a nĩ kĩla kya PAA kĩtongoew'e nĩ spika wa mbunge ya Senate, kyama kya ANC kya Musalia Mudavadi, isu niminĩte ũvunzw'a. Kyama kya Maendeleo Chap Chap kya Doctor Alfred Mutua no kyo no kĩendee na ngusanĩsyo. Amwe ma atongoi ala me ungu wakyo mayasya kana nĩkĩvunzye, namo angĩ mayasya kĩinamba ũvunzw'a na kyama kĩ o vo. Na ĩndĩ nĩ nthĩnĩ wa nzika yose ya syama kwĩvanga kwondũ wa ũnyuvani wa mwaka tũendete wa 2027. Nthĩnĩ wa page ya 9 ya The Standard nĩ maũvoo makonetye mũtumĩa ũmwe ũkwĩtwa George Mũsembi Mũĩa, ũla waĩ mũthũkũmi wa mũvĩa wa KRA, na ĩndĩ ĩtina wa kwĩtha athyũmũĩe wĩa mwakanĩ wa 2022, nĩwendie silikalĩ ĩvikĩĩe na ũmwolota ta mwene kĩvĩla wa mũvĩa wa kura kana Kenya Urban Roads Authority. Na ĩndĩ vetw'e kana nĩwavikie na ũkomana na mũtumĩa ũmwe ũkwĩtwa Cosmas Mũtati Nzoka, na amũkwatany'a na ũngĩ ũkwĩtwa David Mwema, ũla ũthũkũmaa kĩwanzanĩ kya ndeke kya Jomo Kenyatta. Na ĩndĩ aa melĩ metw'a kana nĩmamũkengie kana no mamũtetheesye kũkomana na ũla waĩ minista wa ũseseĩ wa, kana minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen, ũla ĩvindanĩ yu nĩwe waĩ minista maũndũnĩ ma ũkui, President William Ruto, kana mũnini, mũtetheesya wa President William Ruto, Farouk Kibet, na mũnene wa Public Service Felix Koskei. Na ĩndĩ vetw'a kana George Mũsembi Mũĩa nũvikĩte kũtũmĩa kĩmanza kya silingi milioni 63 kwĩsĩla kwa mũtumĩa ũkwĩtwa Cosmas Mũtati Nzoka na David Mwema, nĩ kana maimũkenga nĩmeũmũtetheesya avikie na kwolootwa ta mwene kĩvĩla wa kura. Ateo mbikĩĩa yu nĩvaemelete na vala vanesie ũtuma Mũsembi athi kotinĩ. Aisisya koti ũmũtetheesye nĩ kana avikie na ũkwata ilovia isu syake, milioni 63. Tũisonga na mbee nthĩnĩ wa ĩthangũ ya The Standard, twĩthi katuni ka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa page ya 12, na ĩndĩ nĩ katuni kasoletwe mũndũ ũmwe ekĩĩtwe ngũa sya atongoi ma kanisa na akwete Mbivilia, na ũngĩ akwete ĩthangũ yandĩkĩtwe manifesto. Kwoou nasisya nĩona ũsu nĩ ta mwanasiasa, na ĩndĩ aa elĩ maendee na kwĩkanĩsya ndeto mayĩtana liar kana mũkengani. Na ĩndĩ tasisya kĩĩ nĩ kĩla kĩendee Kenya kwa oyu, kanisa ũitũla mũtĩ atongoi ala mevo kwa oyu, namo atongoi maitũla kanisa mũtĩ nũndũ wa kwĩtha kwĩlilikanwa mũno, kanisa waĩ na ũneeni mũnene ũnyuvaninĩ mũvĩtu wa mwaka wa 2022, ũla wakengie ũla ũngĩ nũũ? Maũndũ ala kanisa waathĩtwe nĩmeanĩie. Maũndũ ala ateti namo maathĩte kanisa nĩmavikĩie na kwĩanĩĩa. Na ĩndĩ kĩu ĩkyo maendee na kwĩkanĩsya na yu twelekele ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027. Nĩtwoona kanisa ĩngĩ wĩ mũsalĩnĩ wa mbee. Nĩtwĩsaona kanisa, atavany'a mayumĩla na kwasya nĩmooniw'e kana nĩ ngania waĩlĩte kũtongosya tondũ twonete mwakanĩ ũsu. Tũyona maũmbano ma kĩũteti maivikwa nĩ atavany'a aingĩ, na amwe maivikĩe ũtwaĩĩsya mboya na kũvoya, o na mboya imwe sya kũsaanĩa, makwete mbau ngalĩko syĩ kĩvathũkany'o sya kĩũteti. Tũithi ĩthangũnĩ ya Daily Nation, maũvoo ala manengetwe ũito nĩ maũvoo makonetye mwĩkanĩsyo wa ndeto ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa katĩkatĩ wa President William Ruto na amwe ma atongoi ma ngalĩko ya ũlei. Na ĩndĩ ve mĩsyĩ ya aka elĩ yĩyumĩlisye, ũmwe nĩ mũsyĩ wa mũtũtia Maureen Kinyua, ũla waĩ mũandĩki wa maũvoo ma mĩtandaonĩ kana blogger wa kĩsio kya Mathira, ũla watiiwe nĩ thayũ kuma matukũ 24 mweinĩ wa katano mwakanĩ wa 2019, na vala vatw'ĩkaa kana akongiwe nĩ ngalĩ kĩsionĩ kya Sagana, kauntinĩ ya Nyeri, na mũsyĩ ũla ũngĩ nĩ wa Regina Wairimu, ũla waĩ mũmanyĩw'a wa mwaka wa kana kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Dedan Kimathi, na ũla watiiwe nĩ thayũ kwĩ matukũ 12 mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ wa 2023. Na ĩndĩ, aa nĩ amwe ma andũ ala manawetiwe nthĩnĩ wa numangano isu sya president, imwilĩĩla Rigathi Gachagua aiweta kana ĩvindanĩ yĩmwe nĩwaitavisye kamwĩlĩtu kamwe na avikĩa na kũkowa, na ĩndĩ nake Rigathi Gachagua ayasya kana isu nĩ syaĩ propaganda syaendeeie mĩtandaonĩ ya Mathira, na ĩndĩ ayaiweta kana President William Ruto enda ũtũmĩa kĩu nĩ kana kwĩyaka kĩũteti kwelekela mwakanĩ wa 2027. Yu mĩsyĩ ya aka elĩ nĩyĩyumĩlisye na yasya masyĩtwa ma syana syoo maeke ũtũmĩwa nthĩnĩ wa nũmangano na ngusanĩsyo sya kĩũteti. Maũvoo mayumbũka kana mĩsyĩ ĩmwe nĩminĩte kũthokewa nĩ ala meũwetwa ta atongoi kuma silikalĩnĩ mayendeka mavikie na ũthayũũkya makoani asu, na angĩ mayĩkĩwa public inquest nĩ kana kũmanya nĩ kyaũ kĩla kyatumie mavikĩĩa na ũtiwa nĩ thayũ. Maũvoo asu maendee nthĩnĩ wa page ya kana na ya katano. Maũvoo angĩ manengetwe ũito nĩ maũvoo measya kana oyu nthĩ ya Kenya nĩyambĩĩe ũkũsĩĩa mũo wa mauta, na vala isese mbingĩ sya mauta kana petrol stations siũwetwa kana iina mauta na ingĩ siũthima mauta, na nĩ kana nongi ala mevo mekalange. Vala atandĩthya ma mauta mekwenda EPRA ĩvikĩĩe kwongela thooa wamo, maiweta kana ethĩwa maivikĩĩa kwongelwa, nĩmeũvikĩĩa na kũeka kũthoosya mauta asu. Nĩ kumana na kaũ ũla ũendeeie katĩkatĩ wa Iran, Israel na America, na kĩla kĩtumĩte mauta maingĩ makwama na nthĩ kĩvathũkany'o ikavikĩĩa na ũkũnĩka. Maũvoo angĩ manengetwe ũito nĩ maũvoo measya kana kwĩthĩwa na mĩsingi mĩthũku vaa nthĩnĩ wa junior secondary nĩkũetete ũkũno mũnene tamu ũmwe kuma masomo ma senior secondary kana grade 10 mambĩĩa, na ĩndĩ alimũ maiweta kana nũndũ wa kwĩtha sukulu mbingĩ sya junior itanaĩ na maũndũ ma lab, syana ii syĩthĩĩtwe iteũkwatya kĩndũ nthĩnĩ wa senior school na kwĩthĩwa na ĩvinda yũmũ nũndũ wa kwĩtha vayaĩ na lab nthĩnĩ wa masukulu asu ma junior matonya ũmasomethya. Na ĩndĩ oyu ma alimũ aa meweta kana mena ĩvinda yũmũ mũno ya ũsomethya syana isu. Maũvoo angĩ manengetwe ũito nthĩnĩ wa page ĩĩ ya mbee na makaendeea nthĩnĩ wa page ya 23 nĩ maũvoo makonetye mĩĩ ĩla nĩnaũtavya. Ĩthangũ ya The Standard yĩweta nĩ mĩĩ 33, nayo yĩ ya Daily Nation yĩweta nĩ mĩĩ 32. Mũonza ya andũ aima na 25 ya twana tũnini, ĩla ĩnathikĩtwe kavulĩnĩ kamwe kĩsionĩ kya Makaburini kũya Kericho. Nthĩnĩ wa page ya kelĩ nĩ maũvoo measya kana Raphael Tuju nĩwaemie kumĩla kotinĩ wa Kibera vala ĩkwatĩĩw'e kũyũvingũĩwa ĩkoani. Na ĩndĩ vetwĩwa kana kĩĩ kyumaniwe na kwĩtha anavikie na kũwaa na yalasimĩka atwawe sivitalĩ na kũvikĩĩa ũkoma ICU. O ĩthangũnĩ yĩĩ ya kelĩ, President William Ruto nake mũthenyanĩ wa ĩyoo nũvikĩie na ũkũlya Raphael Tuju avikĩie na ũmantha anyanya aseo ateo ayumanwa na ngalĩko ya ũlei aiweta kana kĩla Tuju ũkwenda nĩ kũtetheew'a ũndũ ũtonya ũkwata malĩ yake ndĩkavikĩe na kwaa. Ateo ti kũkwatana na ala ũwetie ta meũmũkenga, aineena ĩũlũ wa atongoi ma ngalĩko ya ũlei. Ĩthangũnĩ ya katatũ no maũvoo makonetye Raphael Tuju, na ĩndĩ ĩthangũ yĩĩ nĩyĩeleetye ũndũ andũ amwe atetei ma makoani na ũmwe waĩ mũsili wa makoani mavikĩie na kwĩkĩwa mbĩnĩ vetwĩe kana Raphael Tuju nĩwametĩte mũkaawanĩ wake, na ĩndĩ mendaa kũneenany'a ĩũlũ wa ũndũ matonya ũmũtetheesya nthĩnĩ wa ĩkoani yĩu. Evo Kimani Wachira, ũla nĩ mũteti wa makoani kana wokili, ũla waĩ mũsili wa makoani kotinĩ mũnene kana High Court, Joseph Mutava, katĩ wa angĩ. Na ĩndĩ vetw'ĩka kana ĩtina wa kũneenany'a namo na kwĩtĩkĩlana ũndũ meĩthĩwa maithũkũma nthĩnĩ wa kũmũtetheesya ĩkoani yĩĩ ĩkonetye malĩ yake, Tuju ewetwa kana nĩwaumisye kĩmanza kya milioni 1 cash nĩ kana avikĩĩe na kũmaĩva mambĩĩsye wĩa wa kũmũtetea, na ĩndĩ vetw'ĩka kana kuma vau nĩvo maovisa ma kwĩka ũkunĩkĩli maũndũ ma ũlũsani kuma kwa EACC mavikĩie na ũmavithũkĩa na mavikĩa na ũmekĩa mbĩnĩ, na ĩndĩ vetw'ĩka kana yu kĩĩ nĩ kĩmwe Raphael Tuju nũenda ũvingũĩwa ĩkoani vetw'ĩka kana endaa kũtũmĩa ũlũsani kũkengana kana kũnengane ĩvaki nĩ kana elelũkye ĩkoani yĩu yĩvikĩĩe na kũthi ngalĩkonĩ ĩla yake. Na ĩndĩ nĩ kĩndũ atetei ma makoani ma Raphael Tuju maleanĩte nakyo, maiweta kana Tuju nde mavĩtyo waaĩka, na kĩla meeka nĩ kũvikĩĩa na kũĩva mawakili nĩ kana mavikĩĩe na kũmũtetea. Nthĩnĩ wa page ya kana nĩvo ve maũvoo asu nĩnaũnengeleelya manengetwe ũito nthĩnĩ wa page ya mbee. Mĩsyĩ ya aka asu elĩ matiiwe nĩ thayũ ĩyenda ateti maeke kũlikya masyĩtwa ma syana syoo ũtetinĩ woo, na vala amwe meũweta kana nĩmavikĩĩe na ũthokewa nĩ maovisa kuma silikalĩnĩ mayendeka mavikĩĩe na kũthayũũkya makoani asu. Ũkunĩkĩli wĩkwe ĩngĩ weũ nĩ kana mafix kana mavikĩĩe kwilĩĩla mũtongoi ũmwe wa ngalĩko ya ũlei, ta yu twelekele ũnyuvani wa mwaka wa 2027. Maũvoo asu nomo maendeeĩte nthĩnĩ wa page ya katano. Nthĩnĩ wa page ya thanthatũ ya Daily Nation, maũvoo ala manengetwe ũito nĩ maũvoo asu ma kwĩthĩwa mauta maendeeie na kũete mwoo vaa nthĩ ya Kenya, ngalĩ sikũsĩwa kwa wingĩ isesenĩ sya mauta iinywa mauta, na ĩndĩ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, minista mũvĩanĩ wa mwaki Opiyo Wandayi nũvikĩĩe na kũĩkĩĩthĩsya Akenya kana Kenya yĩna mauta ma kwĩana, na silikalĩ nĩminĩte kwĩka mũvango ũla waĩlĩte na kambuni wa Saudi Aramco, kambuni wa Abu Dhabi National Oil Company na kambuni wa Emirates National Oil Company kũĩkĩĩthya kana Kenya ndĩnekũmbĩlwa nĩ thĩna wa mauta. Na ĩndĩ kĩĩ kĩũka kavindanĩ kala nake mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro ũnũkũlya silikalĩ ĩvikĩĩe na kũtũngĩa subsidy nĩ kana Akenya maikavikĩĩe na kũkũnĩka nĩ thooa wĩ ĩũlũ. Ala mathooasya mauta namo mayenda EPRA ĩvikĩĩe na kwongela mathooa ma mauta, maiweta kana mauta mena mwoo na ethĩwa maivikĩĩa kwongelwa thooa nĩmeũvikĩĩa kũeka kũthoosya. Nthĩnĩ wa page ya nyanya ya Daily Nation, maũvoo ala manengetwe ũito nĩ ala nĩnaũnengelelya nthĩnĩ wa page ya mbee, vala alimũ nthĩnĩ wa senior school meweta kana mĩsingi mĩthũku vaa nthĩnĩ wa junior secondary nĩĩvikĩĩe na kũete ũkũno mũnene masomonĩ ma senior school. Tamu ũmwe mambĩĩa ũsomethya syana ii, meweta kana nĩmonete syana ii ineevikĩa na kũsomethw'a kĩndũ kĩla kyaĩlĩte, maiweteta kana thĩna mũnene ũnaĩ kwĩtha sukulu ii itanaĩ na science lab, na masomo ala manaendaa practicals matanaevikĩa kwĩkwa nesa, na ĩndĩ measya kana ve na vata ĩtambya ĩvikĩĩe kwoswa kũĩkĩĩthya kana syana ila syĩ nthĩnĩ wa junior secondary nĩsyakwata masomo ala maĩlĩte na kũsyũmbany'a nesa nĩ kana ivikĩĩe kũthi grade 10 syũmbũmbany'e nesa. Na ĩndĩ kĩĩ kĩũka kavindanĩ kala o nao TSC nĩũweta kana nĩvatonyeka kĩsomo kĩĩ kya junior na senior ikavikĩĩa ũkũnĩka nũndũ wa kwĩtha maina ilovia sya kũandĩka alimũ ma kũkĩsomethya. Ti nthĩnĩ wa page ya 11 ya Daily Nation, maũvoo ala manengetwe ũito nĩ maũvoo makonetye kyama kya ODM, ngusanĩsyo ila siendeeye katĩkatĩ wa atongoi ala makwete mbau ngalĩko ya Linda Mwananchi na ala makwete mbau ngalĩko ya Linda Ground. Na ĩndĩ maũvoo aa measya kana nĩvatonyeka deputy party leader ũmwe, Geoffrey Osotsi, akavikĩĩa kũvetangwa nthĩnĩ wa ũmbano woo wa NDC ũla mavangĩte kwĩ Wakatano ũũ. Na ĩndĩ nĩ ĩtina wa kwĩtha Osotsi ayoneka aikwata mbau ngalĩko ya Linda Mwananchi ĩla yĩ na Edwin Sifuna, ũla avikĩĩe na ũkũthũa kuma mwanyanĩ wa mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ kya ODM. Na ĩndĩ Osotsi avikĩĩe kũsakũa vamwe na Simba Arati na Abdulswamad Nassir kwĩtha anini ma mũtongoi wa kyama kĩĩ kya ODM, kĩndũ kĩla kyaĩlĩte ĩndĩ kũvĩtũkĩthw'a vyũ kwĩ Wakatano nthĩnĩ wa ũmbano ũsu. Na ĩndĩ ala angĩ mekwatĩw'a kũvĩtũkĩthw'a vyũ kũkwatĩlĩla myanya ĩla maĩ ĩnĩvĩtũkĩthw'a nthĩnĩ wa NDC nĩ vamwe na mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ Gladys Wanga, mũnini wake Otiende Amollo, na John Ariko. Asu nĩmo ma vice chairperson ma kyama kĩĩ kya ODM. Ve Ahmed Mohamed, ũla nĩ National Organizing Secretary, Ruth Odinga nĩ Deputy Organizing Secretary, na Rosa Buyu, ũla nĩ mũandĩki wa maũndũ ma kĩũteti kana political affairs nthĩnĩ wa kyama kĩu. Na ĩndĩ mũyumbe wa Makandara George Alandwa easya kana ethĩwa Osotsi ndevika nthĩnĩ wa NDC ĩsu, meĩthĩwa mayosa mũndũ ũngĩ kusũsya mwanya wake, na meĩthĩwa maimũtala ta ũvikĩĩie kũlea mwanya ũsu ũnoolotetwe avikĩĩe na ũkwatĩĩa kyamanĩ kĩu. Na tũisonga na mbee, katuni ka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ke nthĩnĩ wa page ya 17, ya Daily Nation kaikonya mauta, mũo wa mauta ũla ũendeeie va nthĩ ya Kenya, na ĩndĩ kasiw'a koneka ta kakonetye o na nthĩ mũtũi ya Uganda, kwĩanana na ũndũ katuni kasoletwe. Na ĩndĩ ngalĩko ĩngĩ ve katuni kasoletwe ka mũndũ mũka aendee na ũlĩsa ngasinĩ, ayasya kana nĩmatry Dangote Fuel, na ĩndĩ Dangote nĩ wa kuma nthĩ ya Nigeria, ũla weekĩie kambuni wake wa kũthambya mauta teo wakwata ũkũno mũnene ĩtina wa kwĩtha vate andũ menda ũthooa kuma kwake, na ĩndĩ katuni kamwe anasisya mũno nĩ ta kuma nthĩ mũtũi ya Tanzania, nĩmo measya tũjaribu Dangote Fuel twone kana thĩna wa mauta ũla tũendee na ũkũsĩĩa nũũvikĩa na kũthela, na ĩndĩ ethĩwa Dangote nũnũũthambĩsya mauta vaa Africa. Yo nĩkĩ tũendee na kwosa mauta kuma nthĩ ingĩ? Vaa ĩsa ũsiw'a kana ala we ũthambasya nĩmatonya ĩtha mena thooa mũnini na maivikĩĩa na kũtetheesya Akenya nthĩnĩ wa mathooa ala meũwetwa kana me ĩũlũ mũno. Na ĩndĩ kĩu kyo kĩ mathangũnĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Kwatĩĩa ĩthangũ yĩla ũkwenda nĩ kana ũvikĩĩe na kwĩsomea kwa ũliku. Ndũkathi vaasa. Nĩthĩwa ndisyokethya na mũeni witũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ twĩthĩawa tũineenanĩsya maũndũ makonetye ũĩmi. Twenda kũneenanĩsya ĩũlũ wa intercropping, kana ũndũ ũtonya ũvulany'a mĩmea vaaya mũũndanĩ kwaku ĩkavikĩĩa kwĩka nesa. Twenda ũmanya yo nĩ ata ũtonya ũmĩvanda nesa nĩ kana ndĩkavĩvany'e na yĩthĩawa na ũseo mwaũ kwa mũthanga waku, o ũndũ ũmwe na mũũnda waku, na maũndũ ma ngetha methĩawa mailyĩ ata ĩla wavikĩĩa na kũvulany'a. Na ĩndĩ twĩthĩwa na mũeni witũ kuma Biovision Africa Trust, ala nĩmo methĩawa maikwata mbau kĩlungu kya Kilimo Eye kĩla kĩkũkĩa kĩla Wakatatũ, na twĩthĩwa tũikũkĩa ĩmwe kwa ĩmwe vaa Mũtongoi TV o ũndũ ũmwe na Mũtongoi FM, na kwĩsĩla nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook ĩla nĩ Mũtongoi TV, na channel kitũ kya YouTube kĩla nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye.